Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg. Ntawm no tawm plaws rov qab los hais lawm thiab ntag. No ces yog Mim Kwm rov qab tawm los ntsib rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej txawm yuav muab kuv hais npaum li cas los kuv rov qab muaj lub ntsej lub muag tawm los nrog nej tham, vim hais tias nej pheej muaj cov khaus khaus, nej cov tawv li, nej pheej yuav kom khawb, kom kuv khawb nej mas thiaj tas xwb no ces kuv thiaj tawm los khawb nej na. Ces hnub no kuj yog ib hnub zoo caij zoo nyoog, yog vas thib 29 lub 6 hli ntuj lawm. Kuv tawm los no yog kuv tawm los teb tus niam hluas Paj Ntsais Thoj, koj kuj tau tso ib kheem uas hais txog rau ntawm kuv hais tias kuv yog ib tug poj niam tsis zoo rau me tub me nyuam, thiab koj tau los muab cov lus koj cem kuv coj los ua ib lub suab soob soob, ces koj hais tias yog lawv sau ntawv thiab lawv hais tuaj rau koj kom koj muab tso no na. Ces peb sawv daws los mloog koj cov suab lus ntawd thiab seb nej ho yuav khib npaum li cas, ho yuav cem kuv hnyav npaum li cas thiab. Ces peb sawv daws rov qab los mloog ua ke li ntawd na. Mas ruam taub tiag tiag yom. Koj mas tau koj deev Nom Leej Lis xwb, koj tus hluas nraug es yog Nom Leej Lis xwb los, nim no mas koj ruam tiag tiag Mim Kwm. Koj tseem hais tias tej nyuag no es koj txhaum me me xwb na, es koj nyuam qhuav nyuag deev Nom Leej Lis xwb na, es koj txhaum me me xwb na, es cov twg hais tias koj txhaum no yom. Koj mas ruam tiag tiag hos Mim Kwm. Koj hais tias koj deev Nom Leej Lis xwb es laus los laus, ntsws los ntsws, los koj tseem mus deev thiab, es ua koj lub neej puas tag. Es koj tus me txiv Nom, koj tus me txiv Phaj Ej, es plam qhuav ntawm koj lub xub ntiag tag tiam no, koj muab tsis tau rov qab los lawm los, yog koj zoo li koj ces peb yeej tsis paub hais tias koj yog koj yuav yeej koj yuav swb li lawm. Mim, koj niam koj txiv noj dab tsi yug koj es yug tau koj yuav mus ruam taub tag npaum koj, los yog koj yuav mus phem tag npaum koj na Mim? Twb yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv txawj txawj yug kuv nyob rau qhov zoo, zoo nkauj los zoo txaus, ho zoo yug sij hawm hais tias nyob rau lub caij lub nyoog txawm muaj qhov zoo zoo tas zog ua tau los lom zem. Es kuv lub neej ces yeej yog kuv muaj hmoo kawg kiag li na, kuv thiaj li los yug rau lub sij hawm hais tias nyob rau ntu yuav laus tsis laus yuav hluas tsis hluas tab tom txog ntu txawj txawj khwv nyiaj txawj txawj lom zem rau nej sawv daws, nej thiaj khib khib tas zog li na. Es nej thiaj tias kuv niam kuv txiv noj dab tsi yug tau kuv, cas kuv yuav ruam ua luaj. Tiam sis yog kuv zoo tshaj plaws, yog kuv ruam mas nej tsis hais kuv li os, tab sis twb yog kuv ntse kawg kiag li lawm. Kuv ua rau nej mob siab thiab ua rau nej hais tias nej yeej tsis muaj ib hnub nej zoo npaum li kuv no ces nej thiaj li chim nej cov siab cov ntsws. Ces niam hluas Paj Ntsais, hais rau koj tus viv ncaus hais tias koj txawj txawj hais koj cov lus hais tias kuv niam kuv txiv noj tus dab tsi yug tau kuv, es kuv thiaj zoo zoo nkauj no ces ua tsaug ntau rau koj. Koj mas txawj hais ib co lus los txhawb nqa kuv kom kuv rov qab loj hlob sawv ib zaug, kom kuv rov qab muaj koob meej meej mom nce tuaj na, ua tsaug ntau na. Ua nruab teb nruab chaw, koj cia li ua tsis tau lawv ib leej niam zoo li ne. Koj pheej sawv los hais dab tsi no? Mim, Mim, koj niam koj txiv noj dab tsi yug koj na Mim? Kuv pab koj txaj muag dhau lawm. Thov kom koj tus twg lawm pab koj txaj muag dhau lawm, ua neej nyob hais tau ua kom tau ne. Ua cas koj hais tau koj ua tsis tau? Es koj twb ua tsis tau ib leej niam zoo rau leej twg na. Koj twb ua tsis tau ib qho dab tsi zoo rau leej twg li na, los pab rau koj tus kheej li na. Koj tsuas yog hais tias los xaus koj tus kheej ua hnub ua hmo xwb na. Es koj tsuas yog los tham koj lub nyuag khob peeb, los tham koj lub nyuag phu mas muaj ob peb laj mas. Kuv ua tsis tau dab tsi los vim yog hais tias kuv twb muaj txhij muaj txhua lawm, kuv thiaj li ua tsis tau ib yam dab tsi kom nej pom hais tias kuv tseem yuav khwv tiag tiag, kuv khwv muaj txhij muaj txhua lawm na. Ces hnub no kuv tsuas yog los show kuv tus kheej rau sawv daws saib, vim hais tias kuv tsis muaj txiv lawm no ces kuv los show kuv tus kheej kom kuv txhob muaj kev nyuaj nyuaj siab xwb os. Qhia li ntawd rau koj paub. Thiab kuv yog ib leej niam zoo es kuv cov me nyuam lawv tseem khiav mus los yog lawv tsis nco qab thim xav, lawv tsis tau paub dab tsi, es lawv thiaj khiav mus lawm xwb. Yog lawv paub mas lawv yuav tsis mus thiab na. Tiam sis kuv cov me nyuam lawv tsis tau paub hais tias yog kuv yog ib leej niam zoo. Yog lawv paub tias kuv yog ib leej niam zoo tej zaum lawv yuav tsis mus, tab sis lawv tsis paub. Tseem nyob rau ntu lawv ruam ruam xwb, thaum twg lawv ntse lawv mam li rov qab los. Es kuv hais rau koj tias koj txhob mob mob siab. Txog txij kuv show kuv tus kheej, kuv tha qhaub peeb, kuv ua khwv zoo nkauj no los yog kuv txoj hmoo twb los txog lawm na. Kuv txoj hmoo los txog lawm thiab kuv muaj hmoo tshaj plaws. Yog cov tib neeg uas siab zoo zoo tseem zam txoj kev dav rau kuv, muab kuv coj los nyob rau lub chaw sam xeeb, lub chaw cov neeg mob siab es ua tsis tau li kuv no na. Ces lawv kuj yog hais tias los nyob rau lub sij hawm hais tias kuv muaj muaj nuj nqis, sawv daws xav muab kuv coj los khwv nyiaj. Yog kuv tsis muaj nuj nqis, kuv tsis zoo nkauj, kuv tsis thaj khaub peeb, kuv tsis ua khwv, kuv tsis los hnav zoo, ces nej yuav tsis muab kuv los tham na. Ces kuv yuav tsum los ua khwv hnav zoo kom nej sawv daws mob mob nej cov siab, nej yuav tuag yuav tuag, nej huaj cheej qis ntsos es nej thiaj li los muab kuv hais, es kom kuv thiaj li muaj qhov hais tias khwv nyiaj thiab YouTube ho nce, rau qhov kuv tshooj YouTube tsis tau nce os. Na, kuv tshooj YouTube tsis tau nce no ces nej tab tom los qhia kuv khwv nyiaj, phwb kom kuv ho zoo nkauj thiab, phwb kom kuv yog ib tug poj niam muaj peev xwm rau nej thiab no na. Koj tsuas yog hais tias los tim tus ub tus no, hais ub hais no ua tib tug me qhov muag laj les tsawv ho nyom hauv tuaj xwb. Neeg phem ces ntsia lub. Li ntawd kuv twb hnov lawm, tab sis ntawm kuv no ces kuv tseem tsis tau pw na, rau qhov tias kuv kuj muaj hauj lwm ntau yam thiab ces kuv tseem tsis tau pw. Tab sis qhov kuv hais mus txhawv txhawv qa no ces twb yog tas tas kuv nyuam qhuav ntsuj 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 hais ib zaj kwv txhiaj tas, ces kuv thiaj li txhawv txhawv qa lawm. Tab sis txawm li cas los puas chawj yom. Nej lam los koom mloog kuv tham txuas ntxiv rau ntawm tus viv ncaus no qhov video no mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg txhua tus thiab tsoom tub huab tub cua sawv daws yom, kuj sau ntaub sau ntawv no ntau txog rau ntawm niam laus Mim Kwm qhov video uas nag hmo kuv tau tso, es nws tseem nco txog nws tus me txiv Kaub Muas na, es nws tuaj seev seev hais tias cov me tub me nyuam siab tsis zoo es tau muab no nkawd ib khub me niam txiv tau sib cais los yog sib nrug, es nkawd lub neej thiaj tsis kawg paus kawg ntsim no na yom. Ces kuv yuav los teb ob peb tsab ntawv ntawm no rau nej sawv daws tau mloog na yom. Tsab thib ib no kuj hais tias, Mim, Mim, kuv saib koj cov movie saum huab cua teb chaws Nplog ko ces thaum koj tus hluas nraug Teev Vaj los nrog koj ua ke, koj Koj yeej muaj qhov zoo nkauj thiab tab sis kuv mam pom koj siv tshuaj ntau tsav ntau yam koj thiaj li zoo nkauj xwb. Koj tsis muaj tswv yim khwv noj khwv haus, koj tub nkeeg tiag tiag. Koj muab koj lub cev tig mus tig los, ntxeev mus ntxeev los ua zoo nkauj rau saum huab saum cua xwb. Thaum lawv pom koj thiab lawv muab koj tsoob dhau lawm ces koj zoo li ib tug pog khib nyiab lawm xwb. Tiag, koj tus cwj pwm tsis tsim txiaj li ib chim xwb ces twb dhau yam zoo zoo mus lawm. Tsis tas yuav li os Mim Kwv, koj tus cwj pwm ces koj niaj hnub tuaj muab tig mus tig luj tig lees rau teb chaws saib xwb tsis muaj dab tsi zoo ne. Tsab thib ib sau li no na yom. Yog li ntawd, tsab thib ob no ces nws kuj sau hais tias, Mim Kwv ua tib zoo xav ua ntej koj pheej yuav nco koj tus me txiv Kaub Muas thiab nrhiav txhua txoj hau kev nco koj tus txiv. Ua li cas koj ho mus deev tau Nom Leej mas? Thiab tam sim no koj twb muaj nraug Hmoob California lawm ne, ua cas koj pheej tseem seev nco txog Kaub Muas ua luaj na? Ntawm Kaub Muas neb twb tag los ntev lawm os, kav tsij ua ib siab tsis txhob nco nco txog Kaub Muas lawm. Tsam koj tus plig lam mus thawj thiab nawb. Ok, zoo siab heev na. Kuv rov qab tso txog niam hluas Paj Ntsais cov ntaub ntawv uas lawv tau faj tuaj kom nws muab nyeem rau saum huab saum cua no peb ib tsoom phooj ywg tag nrho cov khwv nyiaj los yog cov nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua no sawv daws tau mloog thiab kom muab tso ncaj qha rau kuv, kuv tau hnov thiab no ces hnub no kuv hnov lawm na, es kuv thiaj li muab tso tuaj rau peb cov tsis tau nce YouTube no khwv nyiaj thiab peb thiaj tau teb thiab yog. Ntawm no ces Mim Kwv teb rau koj hais tias koj tsab ntaub ntawv koj twb hais li ntawd rau kuv, kuv teb rau koj lo lus hais tias ua cas kuv pheej siv tshuaj ntau tsav ntau yam kuv thiaj zoo nkauj xwb. Qhov tseeb tiag kuv yeej tsis zoo nkauj, kuv hais rau koj hais tias peb poj niam nyob yeej tsis muaj ib tug yuav zoo zoo nkauj li na. Yeej yuav tsum yog siv tshuaj ntau tsav ntau yam phwab kom yus zoo nkauj, siv yam hais tias khaub ncaws hnav los yog hais tias siv tshuaj tha, siv puas tsav puas yam, siv plaub muag, siv tshuaj tha plhu, tshuaj tha plaub muag, tshuaj tha di ncauj, siv ntau yam li no peb thiaj li zoo nkauj tau na. Es koj tseem mob mob siab tias kuv muaj sij hawm los siv, thiab kuv muaj lub sij hawm los tig luj tig lees, muaj lub sij hawm los ua zoo nkauj kom kuv tus hluas nraug nyiam kuv no ces kuv ua tsaug ntau rau koj, koj tseem muaj lub sij hawm los mus caum kuv thiab txhawb nqa kuv dua ib zaug ntxiv. Tsis tas li ntawd koj tseem muaj lub sij hawm los qhuas kuv hais tias kuv nco Kaub Muas kawg nkaus. Kuv ua tsaug rau koj ob peb nqe lus no thiab koj yeej pom hais tias kuv nco nco Kaub Muas tas zog li na. Es Kuv mas tawm plaws nraum zoov los seev, nkag nplho hauv tsev los kuv seev thiab. Kuv yeej muaj lub sij hawm nco nco kaub muas ho vim yog lawv cais lawm xwb ne. Kuv lub poj niam siab zoo no mas lub siab poj niam zoo zoo li no mas tsis lam muaj leej twg yuav los xyaum tau li na. Nej txhob xav hais tias kuv yog ib tug neeg phem no uas kuv yog ib tug neeg tseem zoo heev, vim hais tias lawv twb muab kuv ntaus ntaus, muab kuv rau rau txim, muab kuv tsim tsim ntaus ntaus kaub muas cov niag ntxhais vauv, muab kuv ntaus ntaus, muab kuv tsim tsim tas zog, muab kaub muas cais cais tas zog, tab sis kuv haj tseem zoo, kuv haj tseem muaj qhov nco nco thiab no ces kuv thiaj li los seev thiab. Tsis tas li ntawd los kuv yeej tseem yog ib tug poj niam lub caij lub nyoog muaj hmoo rov qab zoo los ua ib tug poj nrauj nyob. Es koj tsis tau ua poj nrauj no ces koj hais kuv, tsam hnub puav no koj ua poj nrauj es koj puas ua tau li kuv na? Koj ua poj nrauj ntshe tsis muaj leej twg nqa koj txhawb koj li kuv lawm pob. Kuv mas kuv tseem muaj kuv tej me hluas nraug los txhawb nqa kuv, tseem muaj tej ntxhais vauv ntawd los tsim txom muab kuv tso rau lub sam xeeb kom kuv nyob tau zoo nkauj rhib li no thiab. No ces kuj yog ib qho zoo tshaj plaws li na. Es qhia rau koj ua ib tug viv ncaus, koj tseem sau ntawv khib, sau ntawv tsis khib, sau ntawv zoo los kuv vam thiab cia siab hais tias koj yog tus txhawb nqa kuv. Es koj txhob hais tau tej yam lus kom mob mob kuv siab mas, hais kom zoo zoo li no xwb ces yog ib qho kuv nkag siab hais tias koj txhawb nqa kuv no na. Es rov qab mloog ib qho ntxiv thiab seb koj ho muaj lus hais li cas ntxiv lawm thiab os. Yog li ntawd tsab thib peb no ces kuj hais tias, ntuj, mis kws noj paum twm, koj hais tias kaub cov tub cov ntxhais txiav kaub neb kev hlub no los twb yog koj lub siab txiav kaub neb txoj kev hlub na mis kws. Koj mas thiaj li tseem yog ib tug pog vwm tiag tiag li os. Koj tsis paub tias kaub twb tsis quav ntsej koj lawm, kaub twb tau tes ntshis rau koj lub hauv pliaj, es koj tseem tsis tu siab thiab los? Ib tug poj niam teev hluas li koj tsis pom koj txoj kev txhaum, koj tseem muab liam rau kaub muas tej ntxhais tej vauv tias txiav neb txoj kev txij nkawm thiab, koj tsis txaj muag los? Thov paub txaj muag thiab mas. Yog li ntawd, muaj ntau ntau tsab kawg nkaus, tab sis kuv Yog lawm na, muaj ntau tsab ntaub ntawv sawv daws kuj sau tuaj ua koj tsaug ntau niam hluas Paj Ntsais, koj yog ib tug, koj yeej hais kuv ntau yam los lawm, wb yeej sib ciaj yeeb ncuab los ntau ntau qho teeb meem uas koj hais yam muaj yam tsis muaj los yeej hais tag rau hauv. Ho kuv ho hais koj yam hais tias zam tsis tau txim rau koj los yeej muaj txhij muaj txhua, wb yeej muaj yeeb ncuab los nyob rau hauv YouTube no ntev ntev hnub ntev hli los lawm. Ces hnub no ua koj tsaug ntau, koj tseem muaj lub sij hawm rov qab los hais kuv, koj yeej yog suav lub sij hawm los hais kuv yam ntau kawg nkaus li thiab, ua koj tsaug ntau ntau tas zog. Vim hais tias kuv los ua ib tug poj nrauj na, kuv tsis tau hais tias nyob nyob es kuv xav xav los ua poj nrauj rau sawv daws tau thuam kuv los yog tau ntxub kuv, tab sis vim yog hais tias sawv daws ntshaw ntshaw kuv lub neej, sawv daws pom hais tias kuv zoo nkauj thiab kuv khwv tau nyiaj ntau, kuv muaj vaj muaj tsev, kuv muaj txhua tsav txhua yam nyob rau hauv kuv lub neej ces kuv tau tau zoo ua khwv. Ces mob mob kaub muag lawv cov ntxhais cov vauv siab ces lawv thiaj li los muab kuv qee zias tiag. Qhov no ces tsis yog tias wb ib niam txiv no zaum qhov twg los yog hais tias wb sau ntaub sau ntawv qhov twg es wb yuav sib nrauj es no kom nej pom na. Qhov no yog neeg lub tswv yim siab phem qee zias ces kuv thiaj li nco thiab kuv thiaj li muaj qhov hais tias los nrog nej tawm tsam kom yeej kom swb hos. Vim yog hais tias yus coj zoo no ces neeg yeej hais yus dua, yus siab zoo thiab yus hais tsis tau tus neeg ntawd no ces tus neeg ntawd ntshaw txog yus txhua yam no ces lawv khib lawv mob siab lawv ua ne. Ces thiaj li muaj qhov hais tias wb lub neej puas tau. Tsis yog hais tias kuv mus deev hluas nraug no yuav txhais tau tias ib lub txim tua neeg nyob qhov twg, nom tswv tsis tau piv hais tias txim deev hluas nraug no xwb yuav loj npaum li cas. Txim deev hluas nraug no xwb kuv xav tias me me aiv xwb na, tsis tau loj kiag li na. Nej tsis ntseeg nej sim mus deev me, txim me me xwb os. Yog koj nyiam kuv, kuv nyiam koj na, xus mus hais tias koj mus pom ib tug hluas nraug koj nyiam nyiam, es koj niag txiv tib tug niag qaij doj qaij de qaij das xwb, koj pom lawv no koj yeej xav hais tias ua cas kuv no tej hluas nraug ntawd yuav yog lawv txhob hais zoo xwb, lawv hais zoo ces kuv ntxeev siab thiab no hos. Kuv xav hais tias koj pom los koj yeej ntxeev siab tau na, tab sis nej na, tos nej ho sau ntawv tuaj hais khib khib kuv no twb yog nej zoo tsis txaus zoo tsis tag khib nej dhau lawm ces nej pom hais tias kuv no deev hluas nraug no ces nej muab lub txim tua neeg no npog rau kuv xwb. Tab sis kuv tsis txhaum os, yog kuv txhaum no Kaub Muas sawv tsees los Kaub Muas nrauj kuv lawm, tab sis niaj hnub no Kaub Muas tseem yog kuv tus txiv. Kaub Muas tseem los hais plaub tsis tau tas, ces kuv tseem yog Kaub Muas tus poj niam ces kuv thiaj li nco nco Kaub Muas heev na. Kuv xav hais tias kom nej txhob mob mob siab xav, yog nej mob siab tsam ib ntsis nej lam ua nej tus ntsuj plig mus nkag rau hauv Kaub Muas lub txhoj lawm na. Kaub Muas muaj lub txhoj nyob rau hauv qhov hais tias lawv coj mus kaw rau lub qhov hleb qhov ntxa lawm na. Ces Kaub Muas cov ntxhais cov vauv coj Kaub Muas mus nyob rau hauv Kaub Muas lub qhov hleb qhov ntxa uas sawv daws mus nkag tsis tau lawm no ces yog hais tias nej hais ntau no ces nej tus ntsuj plig yuav mus nyob hauv ces Kaub Muas yuav tau tawm los ces kuv thiaj li yuav tau dim nej os. Na, nej txhob muaj plhus hais tias nej sau ntaub sau ntawv tuaj hais kuv zoo tas zog es kuv yuav zoo siab thiab kuv yuav kaj siab. Kuv yeej zoo siab ntau lawm thiab kaj siab ntau lawm hais tias nej nyiam nyiam kuv txoj kev coj, nej nyiam kuv lub meej mom es kuv ua txhaum ntawd, xyov nej coj tag tiam no nej puas ua tau nej zoo nkauj li kuv thiab nej coj tag tiam no xyov nej puas muaj hnub nej yuav ua tau rau cov hluas nraug nyiam nej li kuv na. Kuv mas muaj hluas nraug coob nyiam kuv na, nej cov txiv tseem nyiam kuv tib si lawm thiab. Tej zaum mas nej sib ceg sib ceg hais tias ua cas nej cov txiv ho nyiam kuv thiab no mas nej twb pw tsis tsaug zog lawm na, nej thiaj li sau cov ntawv tuaj hais kuv thiab kom kuv tswm kom kuv txhob ua khwv no ces qhov no twb yog ib qho nej nyiam kuv tshaj plaws lawm ces ua tsaug ntau rau nej. Cov lus uas nej tseem hais foom kuv ces kom kuv tsum txij li no mus kuv txhob hais, tab sis kuv yuav hais nej na. Zoo siab rau nej os.